Isi birta ke me nangli tuma pha nang van pi iklo. The Giving Back Welfare Society atun pen aro chikru ijon lucky draw ki bipon je apha non penta do de sangse registration na hin anat abang ke pangcheng ponlok to. Lasikado kawe karbi anglong arat lapen angtan ki do dum kopai chilang dun ikha. Registration anam abang ke sikap hikep anvet lapen la sojang mi po chikru ijon ke registration aphanse panong lo. Lasero chikru ijon niphai isi pen ke lucky draw pangcheng po lapen adim abang ke diputan outpost ado. Sita me angtan ke do arat atum athang ta mathanang ne nangli jong si registration pidun ingtung pulote nangli na ho katok ledo sita me GPay Paytm lapen akaprek online payment method tan sita me nangli piun je lapen mo lucky draw ke cheng ahut sita me bangun e pulote atima tum YouTube live tame damji nangli ta chelang dun long ji asia kopon a number bang nangli chelang dun ikding ta choklo. Nasuya nong abang ke langdam pulote almera pen chenglok ador kiso harmu saide hem konglong la pen bite anta do lasi nangle tumta kopai chelang dun iktha na pen jong se ke cheng arni lucky draw pen ki chut arni anta nangli pathudun ik thor pen ajat ta long dun ik e pulote anutin atuma phanta consolation anong e free ohormuta thik pipondo dinner set 5 kg gas cylinder la pen stove induction grinder son free pen isima isi pidet po pusi tok dak pen ta pachini pon.